Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сара уи амҩаԥгаҩ Наала Каиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Имҩаԥысит Гәылрыԥшь араион асоциал-економикатә ҿиара иазкыз актив аилатәара. Уи аҿы араион ахадара аҳасабырба ҟарҵеит. Бадра Гәынба Гәылрыԥшь араион аҟны даҭааит. Баӷбаран ақыҭа ахадаразы ҿыц иргылоу ахыбра, Парнаут ақыҭан иеиҭарҿыцу амҩа дахәаԥшит. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыркылаз азакәан изаҟаразаалак зинк рымамкәа ажрақәа мҩаԥызго ӷәӷәала ирҿагылоит. 2026 шықәса актәи азыбжаз Гәылрыԥшь араион абиуџьет ахашәала 11 процент рыла иацны инагӡоуп. Имҩаԥысит араион асоциал-економикатә ҿиара иазкыз актив аилатәара. Уи аҿы араион ахадара аҳасабырба ҟарҵеит. Аусмҩаԥгатә далахәын аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба. Гәылрыԥшь араион актив аилатәараҿы аҳасабырба ҟаиҵеит араион ахада Саид Ҳаразиа. Планла иарбан 167 миллион мааҭ инацны абиуџьет ахашәалатә хәҭа, фактла иаланагалеит 187 миллион мааҭ инацны. Ахатәы хашәалахәы 88 миллион мааҭ ҟалеит. Абиуџьет ашьақәгыларазы ахыҵхырҭа хадангьы иаанхоит ахатәы хашәала. Саид Ҳаразиа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит 50 процент рыла административ нхамҩатә усзуҩцәа руалафахәы шышьҭыҵыз. Араион абиуџьет ахарџьқәа рыла аџьатә фонд иацҵан, уахьынтәи аԥсуа бызшәа арҵаҩцәеи акласс напхгаҩцәеи ауалафахәы рзацҵан. Арезервтә фонд аҟынтәи ауааԥсыра аматериалтә цхыраара рыҭан 115-ҩык, ирзоужьын 3 миллионки 800 нызқь мааҭи аԥара. Араион ахадара иара убас аԥара азоунажьит ашколқәа аҵарашықәс ҿыц рзыҟаҵаразы аминистрцәа реилазаара арезервтә фонд аҟынтәи. Уажәы араион ашколқәа зегьы рҟны аԥенџьырқәа рыԥсахра иаҿуп. Ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҟны имҩаԥган имаҷымкәа аиҭашьақәыргыларатә усқәа. Дубуқыҭтәи, Багаџь иашҭатәи, Даурбеи Гәаа ихьӡ зху Гәылрыԥшьтәи абжьаратә школқәа рҟны иԥсахын аԥенџьырқәа. Мархьаултәи абжьаратә школ аҟны еиҭашьақәыргылан аӡымҩангага аԥшланг, иаахәан акрыфарҭа аҩналарҭа ашә. Даурбеи Гәаа ихьӡ зху Гәылрыԥшьтәи абжьаратә школ аспортзал азы амҵәышәымпыл аԥыракқәа аахәан. Ҵҟабынтәи абжьаратә школ актәи азал асцена еиҭашьақәыргылан. Гәылрыԥшь араион агәыԥқәа атурнирқәа ралахәхаразы араион асимволқәа зну аспорттә костиумқәа аахәан. Иара убас Гәылрыԥшь араион ашколтә крыфарҭақәа зегьы рзы аҩнымаҭәа ахә шәоуп. Иалацәажәан ирцәахәыз адгьылқәа рымҽхак. Иазгәаҭан есышықәса аус здыруло адгьылқәа рхыԥхьаӡара шеизҳауа. Араион аҿы ақыҭанхамҩа аԥхасҭа азҭо ахәаҷамаҷақәа рзы ахә шәрыҭан. Аҵиаақәа аԥхасҭа рмоурц аусурақәа мҩаԥысуеит. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы апрограмма акәзар, уи аҽалархәразы 59 проект нашьҭын. Актив аилатәараҿы иқәгылаз ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр араионтә инспекциа аиҳабы Асҭамыр Бжьаниа иазгәеиҭеит, фымз рыла иаланагалаз ашәахтәқәа 130 процент рыла ишеиҳау. Актив аизараҿы изааҭгылан акультура ҟәша аганахьала инагӡаз аусқәа ртәы. Акультура ҟәша ашықәсбжазтәи абиуџьет аԥара ныхтә аихшьаала инақәыршәаны, аусзуҩцәа руалафахәы ахарџь наӡоит 2 миллионки 813 нызқьи 94 мааҭ рҟынӡа. Уи шьақәгылоуп Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет ацхыраарала 2 миллионки 11 нызқьи 108 мааҭ, Урыстәыла аҳәынҭқарра ацхыраарала 822 нызқьи 798 мааҭ. Ибиуџьеттәым ахарџьқәа рышҟа ирхыԥхьаӡалоуп 410 нызқьи 115 мааҭ. Уи шьақәгылоуп Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет ацхыраарала 291 нызқьи 610 мааҭ рыла, Урыстәыла аҳәынҭқарра ацхыраарала 119 нызқьи 304 мааҭ рҟынӡа. Акультура ҟәша аусзуҩцәеи ашықәсазтәи аплан аҿы иарбаз адҵақәа инарықәыршәаны аусурақәа мҩаԥыргоит аҳасабырбатә план инақәыршәаны. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба араион актив аҳасабырбатә еилатәараҿы дықәгылеит. Инаҵшьны иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа даара ҵак ду шрымоу. Иҳәеит араионқәа рыбзазара аҳәынҭқарра аҿиара шьагәыҭс ишрымоу. Сынтәа ақыҭа иашықәсны ирылаҳәоуп, аха убри аан, ахада иажәақәа рыла, ари акциа егьырҭ ашықәсқәа рзгьы иацҵахоит ақыҭақәа рыҿиара аҳәынҭқарра аполитикатә хадақәа изларуаку ала. Ара ҳаззыӡырҩыз ҳалкаақәа иубоит иара адинамика иаанаԥшуа араион, уи зыбзоуроу араион ахадара, аизара алахәылацәа, актив, ақыҭа анапхгара, араион иқәыргәыӷуа зегьы шәџьабаа хымԥада иалоуп. Гәылрыԥшь араион ианакәзаалакгьы иаанаԥшыз алҵшәақәа даара иҳаракын. Иахьа имариам аамҭазы иаашәырԥшуа аизҳарақәа, хымԥада, уи акыр аҵанакуеит. Хымԥада, иҟаӡам иалҳкаауа, иаҳа аԥыжәара заҳҭо араионқәа, ҳазегьы иқәынхо Аԥсны раион цыԥхьаӡа дахьынхо, ари зегь ҳадгьылуп. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, иахьа ҳаззыӡырҩыз аихәшьаалақәа, уи алҵшәа баша ашәҟәаҿы иаанхар иашаӡам, иҵегьы акыр аџьабаа ҳаԥхьа ишьҭоуп, ижәдыруеит, иара араион иамоу апотенциал иахьа инеизырҳаны ахархәара амаӡам. Уи зхы аҟалаз еиуеиԥшым амзызқәа ыҟоуп, уи аобиективтә характер змоу ыҟоуп, асубиективтә характер змоу ыҟоуп, аха иаҳбоит иаҳараӡак алшара ахьҳамоу араион алҵшәақәа аизырҳара иҵегьы аус хадулатәу. Иахьа Гәылрыԥшь араион атәы ҳҳәозар, хырхарҭас уахәаԥшуазар, аграртә раионуп ҳәа иазуԥхьаӡаратә иҟоуп. Аха иара убасгьы аҵыхәтәантәи аамҭазы иубоит, иара атуристтә хархәара, атуристтә знеишьа сфера иаҳа аизҳара шаиуа. Бадра Гәынба ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟаиҵеит афымцалашара еиҷаҳаларц азы. Даара кыр зҵазкуа усуп ҳәа иазысԥхьаӡоит афымцалашара еиҷаҳаны, пату ақәҵаны ахархәара аарԥштәуп. Ижәдыруеит, иахьа лашарада Аԥсны ахи аҵыхәеи заанхаз, иара Қарҭгьы убри азы аҭагылазаашьа ыҟан. Иахьа афымцалашара азҵаарақәа, астратегиа зҵаарақәа зцу хырхарҭаны иаҳзыҟоуп. Бадра Гәынба иазгәеиҭеит аԥхынтәи аӡхыҵрақәа араион азы даара иус хьанҭаны ишыҟалаз. Иара иҳәеит аҳәынҭқарра оперативла ацхыраара шыҟанаҵаз. Государство не осталось в стороне, и мы по мере своих возможностей оказываем поддержку людям, столкнувшимся с этой бедой. Мы оперативно организовали помощь, направили необходимые силы и средства и продолжим делать всё необходимое для полного восстановления пострадавших посёлков и сёл. Аԥсны Ахада дазааҭгылеит ареспубликатә биуџьет аҟынтәи араион иазужьыз ахарџь ахырхарҭақәа. Уи хыԥхьаӡарала 219 миллион мааҭ ыҟоуп. Сегодня мы видим положительную динамику по целому ряду направлений. В этом году бюджет Гулрыпшского района по доходам составляет более 225 миллионов рублей, а по расходам почти 483 миллиона рублей. При этом значительная поддержка оказывается из республиканского бюджета. Только в виде межбюджетных трансферов району предусмотрено свыше 219 миллионов рублей на текущий год. 40% этих средств, это около 87 миллионов рублей, направлены на выплату заработной платы работникам образования, здравоохранения, культуры, спорта и социальной сферы. За этими цифрами стоят люди, которые ежедневно обеспечивают нормальную жизнь и созидают в районе, заботятся о здоровье граждан, воспитывают наших детей, сохраняют культуру и традиции. За первое полугодие почти 10 миллионов рублей было направлено на оказание государственной социальной помощи жителям района, именно адресной поддержки граждан, проживающих на территории Гулрыпшского района. Это адресная помощь нуждающимся семьям, поддержка граждан, пострадавших в результате чрезвычайных ситуаций, финансирование лечения, помощь молодым людям, получающим социальные гарантии от государства. Аремонт, еиҭашьақәыргыларатә усурақәеи аинфраструктура аҿиареи ирзоужьын ареспубликатә биуџьет аҟынтәи 66 миллион мааҭ. Урҭ рахьтә 61 миллион Аԥсны Ахада ирезервтә фонд аҟынтәи. Эти средства позволили провести русловыпрямительные работы в пойме реки Кодор, продолжить строительство моста через реку Скурча в селе Дранда, выполнить работы берегоукрепительные в селе Мачара. Именно эти объекты были определены как первоочередные для обеспечения безопасности жителей и защиты инфраструктуры. Уи адагьы Аԥсны Ахада идҵала аинфраструктуратә проект ҿыцқәа ирыцҵоуп. Урҭ нанагӡоит Аԥсны акапиталтә ргылара аусбарҭа. С прошлого года начали реализовывать реконструкцию Кодорского тоннеля, тоннеля, который является стратегическим объектом. Скажу откровенно, тоннель, который, если не обратить на него внимание, буквально через 2-3 года мы бы не смогли попадать в северную часть Кодорского ущелья. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит араион абиуџьет шеизҳаз Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза аартра иабзоураны. Иахьа аҳаирбаӷәаза иаднакылоит 11 қалақь рҟынтәи ареисқәа. Урҭ ргеографиа еиҳа-еиҳа иацлоит. Фымз рыҩныҵҟа 30 000-ҩык апассаџьырцәа рымаҵ аухьеит аҳаирбаӷәаза. Ашықәс нҵәаанӡа 190 000-ҩык рҟынӡа ахыԥхьаӡара наӡоит ҳәа иақәгәыӷуеит. Иахьа араион аҿиара иаҿуп атуризм ахырхарҭала ҳәа инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсны Ахада. Уже сегодня работа аэропорта способствует росту налоговых поступлений, развитию предпринимательства, сферы услуг и созданию новых рабочих мест. Благодаря новым поступлениям от деятельности аэропорта в районе создаются условия для приобретения собственной техники, которая необходима для реализации вышеперечисленных работ, в том числе берегоукрепительных. Аԥсны Ахада иқәгылара ахыркәшамҭаз актив иалахәыз рахь ааԥхьара ҟаиҵеит имариам аамҭазы адгылара аадырԥшырц, аӡәи-аӡәи рыжәҩахыр еибыҭаны русқәа нарыгӡаларц. Дениза Гергиаԥҳа, Ирина Багаҭелиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Гәылрыԥшь араион аҟны иҟазаара иалагӡан, иара убасгьы даҭааны ибеит Баӷбаран ақыҭа ахадаразы ҿыц иргылоу ахыбра. Парнаут ақыҭан еиҭарҿыцу амҩа дахәаԥшит. Фымз раԥхьа атәыла ахада Бадра Гәынбеи Гәылрыԥшь араион ахада Саид Ҳаразиеи реицәажәара иабзоураны Баӷмаран ақыҭа ахадаразы ахыбра ҿыц ашьапы кын, иахьа уи аргылара хыркәшоуп. Араион анапхгареи атәыла ахадеи ауадақәа ирыҩнысны иҟаҵоу зегьы рбеит. Иахьа ари иҟашәҵаз, ари ахә амаӡам. Ари даара иҵаулоу усуп. Ари ҳҳәеижьҭеи абра нас араион аҟны анкьа ус зуан, убысҟан иаҳҳәахьан, аха иамуӡеит, шьак амуӡеит. 30 шықәса ҵуан абри ҳазԥшижьҭеи. Ахыбра аҩныҵҟа иаҭаху амыругақәа рыла аиқәыршәара хара имгакәа аусқәа еиҿкаахоит. Бадра Гәынба араион ахада иџьишьеит аус ҭакԥхықәрала дахьазнеиз. Ахыбрақәа аиҭашьақәыргылара мҩаԥаҳамгар, уи аԥеиԥш ҳазхәыцӡом ауп иахьӡу. Иахьатәи аартра уи зызку ақыҭауаҩы изхәыцра, анхаҩы ипроблемақәа ахьиӡбо, дахаҭаауа, ахаҵгылара ахьиоу аҭыԥ аиҿкаара, Саид Геннади-иԥа, ҭабуп ҳәа иасҳәоит, иааирԥшыз абри аҟәыӷара, хымԥада, абас еиԥш иҟоу ақыҭа аҩныҵҟа ауаа еидызкыло, ауаа ахьеицәажәо, ауаа рԥеиԥш ахьырӡбо аҭыԥқәа ҵалатәуп. Аибашьра еилгеижьҭеи ари ақыҭа анапхгара алшара рымамызт ишахәҭоу еиԥш аҭагылазаашьақәа аԥҵаны аус руртә еиԥш, шьҭарнахыс русура еиҵазырхо ҳәа акгьы ыҟам уҳәар алшоит. Атәыла ахада иара убасгьы дымҩахыҵит Гәылрыԥшь араион Парнаут ақыҭа ахь, еиҭарҿыцу амҩақәа гәеиҭаразы. И также будет проведена ещё работа сюда. То есть потом мы грейдером выровняли всю дорогу. Посовещались с СУКСом, мы решили положить речной щебень, потому что он содержит песок, для того, чтобы потом в последующем ПГС, который будем класть, чтобы он хорошо схватился. Это пока у нас первый слой. Это первый этап. Вот на сегодняшний день первый этап весь завершён полностью. Да, канавы частично мы тоже убрали, дорогу расширили порядка до 12-15 метров где-то. Ари аҭыԥ аҟны иҟоуп макьана инагӡатәу аусқәа, аӡыршьҭрақәа ррыцқьара, амҩа ҭыԥқәак рҟны абӷанҷ ықәыԥсаны аиҟаратәра. Атәыла ахада Бадра Гәынба дырԥылеит аҭыԥантәи араионтәи анхацәа, дара аҳәынҭқарра аҟынтәи ироуз ацхырааразы иҭабуп ҳәа иарҳәеит. Благодарны очень вам. Спасибо большое от всего села. Всё хорошо, все ребята, всё хорошо работают, все стараются. Мы тоже помогаем, чем можем с нашей стороны. Спасибо большое. Амҩа, аӡы, ацҳақәа, афымцеихшарҭақәа рыла еиқәшәоуп ари ақыҭа. Акызаҵәык анхацәа аҳәара ҟарҵеит афымца цәаҳәақәа ҭыԥқәак рҟны аԥсахразы. Аԥхьаҟа ари аусгьы иахаҵгылахоит аҳәынҭқарра аганахьала. Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит атәыла адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Олег Барцыци Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Виачеслав Гладкови реиԥылара. Уи аҿы Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа ирылацәажәеит, иара убас аганқәа, ргәаанагарақәа еибырҳәеит акрызҵазкуа азҵаарақәа рзы. Жәларбжьаратәи арегионалтә ҭагылазаашьа иазааҭгылеит. Аԥсны Ахада иусԥҟала ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа имаҵураҿынтәи ихы дақәиҭтәуп. Лев Кәыҵниа Урыстәыла арегион ҿыцқәа Донецктәи, Лугансктәи жәлар республикақәа, Запорожиатәи, Херсонтәи аобластқәа рҿы Аԥсны ихаҭарнак ҷыдас иусура иациҵоит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы министрс дҟаҵоуп Алиас Аҩӡба. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Аԥсны Ахада аусԥҟа инапы аҵаиҩит аҟазара аусзуҩцәа гәыԥҩык Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵаразы. Аԥсны аестрадатә ҟазара арҿиара аус аҿы рлагалеи рҟазара иамоу анагӡара ҳараки рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп Изольда Кәычбериаԥҳа, Автандил Канџьариа, Џьеиран Шәманиа. Очамчыра ашкол-интернат аҿы еиҿкаау алагер аԥеиԥш даҭааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Аҭыԥан ахада иԥылеит аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа, араион ахада Алхас Кациа, ашкол-интернат адиректор Асҭанда Ҷлокәуаԥҳа. Аԥшәмацәа атәыла ахада изеиҭарҳәеит атематикатә секциа Еко-квест аусура шеиҿкаау. Ажәа лаҳҭоит Фатима Гергиаԥҳа. 12 шықәса инаркны 16 шықәса зхыҵуа рҟынӡа ҳреспублика еиуеиԥшым ашколқәа рҟынтәи ашколхәыҷқәа рыԥхынтәи ԥсшьара мшқәа рхыргоит аҵара аминистрра дара рзы еиҿнакааз ахәыҷтәы лагер аԥеиԥш аҿы. Ҳара уажәы аус ҳауеит Очамчыратәи алицеи-интернат аҿы. Араҟа иахьа 100-уаак инарзынаԥшуа ашколхәыҷқәа ахԥатәи гәыԥны иаднакылоит ари алагер. Арахь дымҩахыҵраны дыҟоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба. Ахәыҷқәа уи иааира ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп. Ишәзыԥшын Бадра Зураб-иԥа ихьаашеижьҭеи, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада дшаауа рдыруан, ишәзыԥшын. Дара аҿар агәаҳәара ирымаз аиԥылара еиҳа саргьы исыман. Аиаша шәасҳәап, Цандрыԥшьтәи аиԥылара, алагер аԥеиԥш анымҩаԥаҳга аамышьҭахь убри аҩыза агәазыҳәара соуит, абрагьы сырҭааны рҭагылазаашьа збарц азыҳәан. Аекологиа аҭагылазаашьа иазку адҵа рымоуп. Рыдҵақәа ԥшь-етапк рыла ишан, хԥа ирхысхьеит, ирылгахьеит, аҵыхәтәаны аӡы арыцқьара руалуп. Ахәыҷқәа алагер аҿы рыҟазаара иалагӡан еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла рхы аадырԥшуеит. Уажәы сышьҭа ижәбоит аекологиатә квест захьӡу аусмҩаԥгатә еиҿкаауп араҟа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынбеи уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи ддырбоит ироуз атеориа анаҩсан аԥышәараҿы аӡы ихәашьу арыцқьара апроцесс шымҩаԥысуа. Иҳәатәуп иара убасгьы иахьатәи амш иалагӡан араҟа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа шеиҿкаау. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада даҭаан ибараны дыҟоуп ахәыҷқәа акрыхьырҿарҵо акрыфарҭатә ҭыԥ, иара убасгьы рымш шеиҿкаау изеиҭарҳәараны иҟоуп. Иҵегьы абраҟа иазгәаҭатәуп ари алагер иара ҳаԥсуа культура, ҳбызшәа, ҳқьабзқәа иргәылыжжуа ишыҟоу. Арахь иаауеит еиуеиԥшым аспикерцәа ахәыҷқәа аус рыдызуло. Иара убасгьы иахьатәи аиԥылара иалагӡаны дара иҭрыжьраны иҟоуп Аԥсны аҭоурых ашәҟәы, дара ргәаанагарала уи аҭыжьра шеиҿкаахо, иаҭаху иаҵоу акәамаҵамақәа зегьы дара ирнырны ашәҟәы ҭрыжьраны иҟоуп. Иара убасгьы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада изы иазырхиоуп араҟа еиуеиԥшым азҵаарақәа, урҭ рҭакқәа иара иҟаиҵараны дыҟоуп. Аток ала иаҳшьуеит аҩныҵҟа иҭоу абактериақәа. Уи нахыс аӡы ужәыртә иҟалоит. Ахәыҷқәа ираҳҭаӡом ажәра, аха ҳара иаҳжәуеит. Луна Паул-иԥҳа сара сырҵаҩы лоуп, сыклассноуп, ҳаузышьҭуаз. Даара сгәы хыҭ-хыҭуа иҟалеит, абыржә ҿыц ашкол ашҟа снеизшәа лара данызба. Арҵаҩ бзиа, ҳаҭыр зқәысҵоит. Иалыркааит ҳфырхацәа Леон Аҩбатәи, Владислав Григори-иԥа, Нестор Лакоба, Келашбеи Чачба. Абра ирҩит дара, абас иҳамоуп ҳара хықәкыс иқәҳаргылеит, 100 шықәса аамҭа, аҭоурых нас ииасхьоу аамҭами, ҳара иҳақәлацәа рҳәеит, 100 шықәса, 200 шықәса раԥхьа анҵлак рҳәеит, убри изы ацҳамҭа рзаҳҩуеит, избан ҳара абас еиԥшу афырхацәа зал, даргьы ҳара ҳақәлацәа анааилак, алагер аҿоума, џьароума сыздырам, ашәҟәы анаадыртлак, арҵага ашәҟәы ианаԥхьалак, еилыркаарц изусҭцәоу абарҭ ҳфырхацәа. Дара рнапала ирҩит. Ҳара Леон Аҩбатәи далаҳхит, избанзар, иара Аԥсны аҭоурых аҿы иреиҳаӡоу аҳцәа дыруаӡәкын. Иара инапхгарала Аԥсны ихьыԥшны ҳәынҭқарраны ишьақәгылеит. Аҳәынҭқарра арӷәӷәеи, аҳәаақәеи рырҭбаареи ажәлар реидкылареи рҿы даараӡа ихадоу ароль наигӡон. Ари ахәыҷқәа ркрыфарҭоуп. Араҟа мышкахь ԥшьынтә акрырҿарҵоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада изеиҭаҳәан иарбан меню ахәыҷқәа ирыдгало. Ахәыҟаҵаҩцәа иазгәарҭеит, ахәыҷқәа ракәзар, ирзыҟарҵо зегьы гьама хаала ишырфо, ишыргәаԥхо. Ажәакала, араҟа аҭагылазаашьа ахәыҷқәа рхылаԥшразы иахәҭоу анормақәа ирықәыршәаны еиҿкаауп. Ргәыԥ аҿы дара ирымоуп рхатәы девизқәа, аӡәы џьоукы Абрыскьыл рыхьуп, џьоукы ахәыҷқәа рыхьӡуп, џьоукы аҵарақәа рыхьӡуп, убри иҳәаны гәыԥ-гәыԥла иҩналаны рхәы абраҵәҟьа иргоит, есыҽны ирымоуп ашәыр, есыҽны ирымоуп ихьшәашәоу акомпот, ачаи хьшәашәа, ачаи, амасла, зегьы-зегьы ишақәнаго еиԥш акрырфоит. Ваҭа Зураб-иԥа, шәара шәаныхәыҷыз ашкол ахь анцара бзиа ижәбозма? Саныхәыҷыз даара бзиа избон ашкол ашҟа ацара, избан акәзар, ашкол иацу адырра, ашкол иацу аиҩызара, ашкол иацу агәыбылра, аԥсҭазаара уаналаго аамҭазы, уи даара акалашәа угәаҵаҿ иаанхоит. Ара сыҟазаара акраҵанакуан ҳәа изысыԥхьаӡоит хаҭала са сзы, избан акәзар, ҳара иҟаҳҵо зегьы, ҳнапы злаку зегьы уаҵәтәи аҳәынҭқарра аԥеиԥш, уаҵәтәи ҳажәлар рҭагылазаашьоуп. Уаҵәтәи аамҭа ҳаналацәажәо, хымԥада, шәара шәоуп анаҩс ашәышықәсқәа ирҭагӡаны ҳажәлар, ҳмилаҭ еиқәырханы иаарго зегьы уаҵәы иацҵаша. Ҳара ҳлагер аҿы аԥсуа музыкатә инструментқәа рырҳәара ҳдырҵеит. Шәара иаҳа бзиа ижәбо инструмент арбану? Бзиа избоит аԥсуа икәашара, ишәаҳәара, избан акәзар, абри аԥсуа иашәа, иажәа, икәашара, иара икультура ианубаало ҳажәлар знысыз аҭоурыхтә мҩа. Ҳажәлар агәырӷьарагьы ибзианы ишрыдыркылоз, ауадаҩрагьы хаҵаҵас ишрыдыркылоз, абри зегьы аԥсуа иажәеи иашәеи аҟны ианубалоит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз иҟаҵан агәаларшәагатә фотосахьа. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа уажәраанӡа археологиатә мал еимызҵәоз шьҭарнахыс ашьауӷатә ҭакԥхықәра рыдҵахоит. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыркылаз азакәан изаҟаразаалак зинк рымамкәа ажрақәа мҩаԥызго ӷәӷәала ирҿагылоит. Аҭоурыхтә лыԥшаахқәа ирышьҭашәарыцо, шьҭарнахыс закәанла иахьырхәхоит. Уи шьақәзырӷәӷәо азакәан рыдыркылеит адепутатцәа ааигәа имҩаԥгаз Аԥсны Жәлар Реизара аилатәараҿы. Уи алагьы изакәанымкәа ажрақәа мҩаԥызгало, Аԥсны аҭоурых еимызыҵәҵәо ауаа иахәҭоу қьаадла еиқәшәамзар, иаԥшьыргаз аус еиқәаҵәазы ахара рыдҵахоит. Убри аан аҭоурыхтә ҵакы змоу амаҭәарқәа рыԥшараан амаруга ҷыдақәа ркызар, мамзаргьы ажрақәа мҩаԥызгар, имҩаԥызго. Русурҭатә ҭыԥ рхы иадырхәозар, уи адагьы гәыԥ рацәала аԥшаарақәа ирҿызар, ирыдло ашьауӷатә ҭакԥхықәра еиҳахоит. Ҭабуп ҳәа раҳәатәуп Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа, ҳәарада, ари аҩыза алагала ду ахьыҟарҵаз азы, ҳәарада, аҳәынҭқаррақәа зегьы рҿы ари аҩыза азакәан рыдыркылахьеит, ари аҩыза аԥҟарақәа аларгалахьеит. Абри аганахьала ҳа ҳҿы иҳамоу азакәан аҿы иагқәаз ыҟан азыҳәаны, убри иагызгьы ҽеин, ижәнагоу ахара рықәыршәаны ҳорганқәа иааныркылоит ҳәа ҳгәыӷуеит. Убри аамҭак азы иааннакылар, ҳобиектқәа амаҭәарқәа аҭыԥ аҿы иаанхап, иара Аԥсны аҭоурых анаҩсан арбеира азыҳәан ари, ҳәарада, лагала духоит. Иахьа уажәраанӡа археологиатә маҭәарқәа изакәанымкәа ирышьҭаз ӷәӷәала иахьзырхәуаз ҳәа акгьы ыҟамызт. Урҭ анааныркылозгьы мышқәак рыла иоурышьҭуан, ртехника ҷыда рымхны. Аҽмарда, Маркула, Ҵабал ирыҵанакуа адгьыл ҵакырақәа рҿоуп еиҳарак дара рус еиқәаҵәақәа ахьымҩаԥыргалоз. Иара убас изакәанымкәа археологиатә ԥшаарақәа мҩаԥысуан зны-зынла Очамчыра араион аҿгьы. Ачмарда уахьыҩхалоз, абас аргылара аҟазшәа, абни алента аҟаԥшь ами, абас иҭахкааны, егьи дара ракәзаарын иҟаз. Егьи, нас убыс ирышьҭалан, егьи ишәан иахыҵит аграница. Аиеи. Нас ҽнак убра дара ирымԥшааӡакәаны аԥшаах дуӡӡагьы ааԥшит аҩыра анны, бырзен бызшәала, абра ижәоуп акор, сара сзыхылаԥшуа, убырҭ рыԥсы цқьахо, рыԥсы сахылаԥшуа ҳәа, абас аҩыра анҵаны, жәытә бырзен бызшәала, амаҭәахә бзиақәа ацны, амаҭәахәқәа ацны, абас иааԥшуа иалагеит, иҟалеи, избанзар иақәгәыӷӡомызт, иақәгәыӷны аҳәаа изахыҵызҭгьы, иаразнак иҵхны ирымгози, аха абри амомент азы ҳара убра ҳҟалеит, ҳанаала дара рзымнеиӡеит, убас ианаалатәазгьы аан. Убыс Петербургынтәи Маркула аӡә дыркит, ҽаџьара абас аӡә дыркит Ҵабал, убыс иҟалеит. Гәыԥ аҟны 100-ҩык раҟара еицын ӡӷабк. Абранӡа ақалақь аан даангылеит, дара анцам, иаӡӷаб дыхрааӡраауа, лопатка хәыҷы кны, вешмешок лыхәда иҟыҵын, Ҵабал дҭагьежьуа дҭан. Аиеи. Ашьҭахь дырбеит уаҵәҟьа. Дырбаны, нас, ҳаҳҭқәа, нас, аимадара ҳабжьоуп, знапы иану агьу. Абас ҳааиуан. Ас ианаала, уажәшьҭа ҳҳәеит, ари иауӡом, намысла иузынкыло ҳәа аӡәгьы даҟам, администрациагьы заҟа хк ҟарҵари, ирызҭада ихылаԥшуа ари зегьы-зегьы администрациа рымч уи аарааӡам, насгьы шәа ижәдыруеит, ақыҭа аан аҭагылашьа даара иуадаҩын, акаамеҭ рхыргон. Аусура иааракәын, арахьынтәи ианаалак уаха ҵхыбжьон аҩны игьежьуан, дызлахылаԥшуа, ихылаԥшуада? Нас ус ҳҳәеит, ари азакәан рӷәӷәатәуп. Изакәанымкәа ажрақәа ирҿу ауаа адгьыл иҵырхуа ҳҭоурых аҟәырҷахақәа реиҳарак атәыла анҭыҵ иҟоу еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа рҿы ирҭиуеит, убри алагьы рхы ныҟәыргоит ԥхашьарак ҟамҵакәа. Акультуратә обиект цыԥхьаӡа ахылаԥшыҩцәа рымазҭгьы, аҭоурыхтә лыԥшаахқәа ирышьҭоу ауаа рыкра иаҳа иманшәалахон ҳәа рҳәоит археологцәа. Аҵыхәтәантәи обиект, идырбгаз обиект, Гәыма ауахәама, азыбжак дырбгеит, изжуаз ауааԥсыра идырбгеит, амаҭәарқәа ыҵырхырц азыҳәан, аха дара рышьҭахьгьы шәмаҭәарк рҟынӡа еидаҳкылеит. Убри ала еилукаартә иаауп аџьаз иалхуи, аиха иалхуи амаҭәарқәеи аҭыԥ аҿы иаанрыжьуеит. Вот иԥсахьаны ишьҭан, иаҳа егьи материалқәак, иаҳа хьтәы материалқәоума, иҳаздырам, нас иргаз акы ргеит, ҳәарада, еилкаами ианыржаха, аха егьи амаҭәарқәа, аиха иалхыз амаҭәарқәа еиҳарак аҭыԥ аҿы иаанрыжьит. Иаԥҵоу азакәан залагалоу Аԥсны акультуратә ҽыҭқәа реиқәырхара азоуп. Официалла аԥшаарақәа рымҩаԥгаразы иаҭахуп иаарту абӷьыц. Иара унаҭоит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу археологиатә комиссиа. Аха убри мацарагьы азхаӡом ҳәа азгәеиҭоит акультуратә ҭынха ахьчаразы аусбарҭа аиҳабы Гари Сангәлиа. Дара еиҭа ирымазароуп азин хаҭала аусбарҭа ахьӡала. Аԥсны академиа наука аиҳабы ихьӡала. Убри арахь илбааишьҭуеит, адҵа ҳаиҭоит, шәахәаԥш абри, иаргьы даажәга, игәы иҭоу егьи илшара ахьынӡаҟоу еиҭеиҳәап, Нас абас иахәаԥшны открытый лист ирҭоит, иаҵанакуа аформа ыҟоуп, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи, ахԥатәи зегьы иреиҵоу иунарбоит, азин унаҭоит, иаҳҳәап, макьана уаламгацзар аҭҵаара уҽырҭбааны, аԥхьатәи ашықәс иаҭахуп унеины, хашәара-ҵәышәара, гылара, тәара, сахьас иамоу, абри раԥхьатәи адокументациа, уеизгьы-уеизгьы ажра усқәа рацәаны иҟоумҵаргьы ауеит, шурхәкаара, убри азин унаҭон. Аҩбатәи иаҳа инеиҳаны уажәшьҭа планировкагьы убо. Ахԥатәи уи актәи аномер ҳәа иашьҭоуп, уи ианрырҭо, инеиԥынкыланы, иҭбааҭыцәны, абас аҽырҭбааны аҭҵаара. Ҳтәыла иахьаҵанакуа 1535 культуратә ҭынха ирыҵанакуа аобиектқәа ҳамоуп. Урҭ зегь хылаԥшра рынаҭоит аҭоурыхтә культуратә ҭынха ахьчаразы аҳәынҭқарратә усбарҭа. Нала Чхинџьериа-ԥҳа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҳәынҭқарратә инспекциеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭеи Аҟәа амшынӡы иахьаҵанакуа мҽхакы ҭбаала агәаҭарақәа еицымҩаԥыргеит. Урҭ хықәкыс ирыман аӡтәы обиектқәа рҿы ауааԥсыра ашәарҭадара рзықәҵара. Аспециалистцәа зҿлымҳара ӷәӷәа аадырԥшит аӷба маҷқәа рыԥшәмацәа шәҟәыла иахьынӡеиқәшәо агәаҭаразы. Абри иабзоураны аилагарақәа жәпакы аарԥшын. Иҟан изаҟаразаалак шәҟәык зцымызгьы. Аилагарақәа зегьы ашәҟәы иҭагалан, аԥҟара еилазгаз зегьы аҟәарахьы иргьежьын. Иааиуа ашықәс азы Очамчыра ацхыраара лас аусура иалагоит. Абас аҳәамҭа ҟаиҵеит аинформациатә маҵзура «Спутник» ашҟа араион ахада ихаҭыԥуаҩ Оҭар Акаба. Иара излазгәеиҭаз ала, ацхыраара лас аусура алагара иалнаршоит араион ауааԥсыра ианаамҭоу ацхыраара рыҭара. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы, ԥхынгәымза 25-26 рзы, Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, асабша амш бзиоуп, амҽыша маҷк ақәа леир алшоит, идыдуеит. Аҳауа шыхьанҭоу иаанхоит. Ҽынла 27-32, уахынла 17-20 градус ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.